Diyos marhay na hapon ihahatod sa Indukan DCGB ang detalyes po kan mga bareta na maruluwas sa aga. Alagad enot na nindong maaantabayan ang digdipo sa DCGB mga bareta ngunyan para sa aga. Detalyes po kan na bareta sa lado lokal, national, international sports kamugtakan kan panahon na siniba pa sa DCGB mga bareta ngunyan para sa aga. Kami po sa indong mga magiging tagapaghatod bareta. Si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Pio Fernandez. Enot sa dispatchos kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya sa tuyang Field Commander Chief Reporter kumpadreng Jimmy Nasalita. Pading Jim, marhay na hapon. Please go ahead. Kung sa aga sa dating satellite market digdi sa barangay Salugan, Kamalig, ibabaralik na sa mga paratinda sa orihinal na merkado publiko sa sentro. Gustong sabihon, dahil man saod sa aga, aldo na Biyernes. Nangyaring nagka-satellite market digdi sa barangay Salugan por medyo sa durante kan kasagsagan kan pandemyang COVID na ngangay po na mabawasan ang sobrang surusuan in tao sa sentro kung sa'y nagbugtak ang lokal na gobyerno ng Siblag na merkado sa mga piling barangay arog kan na Salugan, Kotmo na siniba pang barangay Sangunyan in antisipasyon sa aga kan mga paratinda bilang aldaw in saod biglang dagsaan mga paratinda digdi sa saudan sa orihinal kung sa'in pig kukulukarnaan mangini ngunyan pa sa para dahil maging masamok sa aga para sa liwat na pagbiyo kana saudan digdi sa sentro kung sa'in sa aga aldaw na Martes iyo an saod aldaw nin saod digdi maan na medyo kulang na nagpa-positive sa COVID kaya naisipan na kan lokal na gobyerno na biriyo na ang gabos na mga paratsinda digdi sa sentro mismo kan Banuanin Kamalig. Nagluluwas na sa mga masaraod sa aga dahil na magpasiring digdi sa barangay Salugan imbes magpasiring na sinda sa original na saudan digdi sa merkado publiko kan Kamaligalbay. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Paraiso Beer, a taste of Paraiso. Salamat kumpadreng Jimmy sa inisyal na bungkaras kan istorya sa lado lokal. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal para mientras na magiging enkargado kan nasyon si Vice Presidente Sara Duterte mantang nasa Washington DC kan Estados Unidos de America si Presidente Ferdinand Marcos Jr. para sa sarong official visit. Mismong si Presidential Communications Office Secretary Chaloy Garafil ang nagkonfirmar kaini. Si Presidente Marcos nagbiyahe pasiring sa Washington DC kasuod manghapon para sa sarong bilateral talks kay US President Joe Biden ngunya na Lunes, Mayo 1. Tiglalao man na magkakaigwaman siya ning expanded meeting kaibanan ang iba pang opisyal kan Amerika kung saan tutukaron ang kamautan kang presidente na magkaigwan nin matrangkilong South China Sea sa iyang pagbibisita. Ibubusol man kang presidente ang mga economic agenda kan Pilipinas. Mantinido man si Marcos sa Washington sagkod sa Mayo 4. Nagpagirumdom ang Department of Labor and Employment o DOLE sa mga employers kan tamang pasweldo sa saindang empleyado na malaog ngunya na aldaw kan mga trabahantes o Labor Day Mayo 1, 2023 na sarong regular holiday. Nakapalaman sa Labor Advisory 12 kan DOLE na ang mga empleyado na daimalaog ngunya na aldaw makakaresibi pamangiraray ning 100% kan saindang aldawan na sweldo. Kapag naglaog ang empleyado makakaresibi ini nin dagdag na 100% kan sa iyang aldawan na sweldo asin en kaso magsobra nin 8 oras igwang dugang na 30% sa aldawan na sweldo. Nakapalaman pa sa advisory na kapag day off nin sarong empleyado asin ini pinalaog siya makakaresibi nin dugang na 30% kan sa iyang basic wage na 200%.
Mientras tanto, nag-abot na sa Estados Unidos de America si Presidente Ferdinand Marcos Jr. para sa iyang official visit. Nag-ugpa ang flight PR-001 sa Joint Air Force Base, Joint Andrews Air Force Base bandang alas 4:46 nin aga kaining Lunes oras sa Pilipinas. Magpoon ngunya na mayo no ang o kaya mapoon ngunya na mayo no ang bilateral meeting kang presidente kay US President Joe Biden. Pagkatapos kaini magkakaigwa siya ng expanded bilateral meetings sa nagkapirang mga US officials. Sigon sa Department of Foreign Affairs na nagkapira sa mga tutukaron kan duwang opisyal iyo ang defense as in security kan duwang nasyon. Pigpaplansya na kan National Bureau of Investigation ang mga kasong kriminal na isusumitir kontra kay suspended Representative Arnolfo Teves Jr. katakod sa kaso kan pagadan kay Negros Oriental Governor Roel Digamo. Hahampangon kan kongresista ang mga kasong multiple murder, multiple frustrated murder, as in multiple attempted murder dahil sa pagkakaimbelto kaini sa panggagadan sa gobernador. Sigun kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, na pigadala na maninda ang pagsumitir ng kasong may kinaaraman sa terorismo. Mas midbid ini bilang pagsuhay sa Republic Act No. 11479 o Anti-Terrorism Act of 2022. Nagtutubod ang sekretary na ang karumal-dumal na pangyayari sa Negros Oriental nagdara nin takot sa mga namamanwaan duman asin inima iko-konsiderar na sarong elemento kan terorismo. Sinabi niyang sa paagi kaini pwede man na magsadit ang kinaban kang kongresista asin mapipirita na sa naining mag-uli sa nasyon. Mientras tanto, may regalo si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga obreros kasabay kan pag-obserbar kang Labor Day ngunya na aldaw. Sinabi kang presidente na pinirmahan na niya ang sarong executive order na kung saan ibabase na kan Pilipinas sa International Labor Organization ang sektor kan pagtrabaho sa nasyon. Sigun sa presidente, masunod na ang Pilipinas sa International Labor Standards. Pinag-aadala naman kan Department of Labor and Employment o DOLE kung saan na parte kan sistema sa pagtrabaho an maluya ang Pilipinas mantang pigaayos na ini kan man iba-ibang ahensyas di gobyerno. Matatandaan may tangro na 73,000 na trabaho at dole sa man iba-ibang job fair na ginibo sa ibang nasyon. Igwa maning ipinagtagama na 1.8 bilyon pesos na pundo na ipinangayuda ang dole sa mga obrero na nawaaranin mga trabaho. Ang presidente nasa Washington DC ngunyan para sa iyang 5 aldaw na official state visit. Pipaghanda kan Department of the Interior and Local Government o DILG ang mga governors, mayors asin barangay officials sa epekto kan El Nino sa nasyon. Sinabi ni DILG Secretary Benhur Abalos na kaipuhan magpasar ang mga LGU kan sa indang mga ordinansa kung paano makakatipid sa paggamit ng tubig. Importante na magpa-update ang mga LGU kan sa indang contingency plans sa nasabing issue. Si Abalos ang pigdesignar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na pamamayuhan ang El Nino Task Force. Siniguro ni Presidente Bongbong Marcos o PBBM na daay magagamit ang Pilipinas bilang staging post sa anuman na klase ng military actions. Ini ang pahayag kang Presidente sa kahaditan na magamit ang Pilipinas dahil sa ginibong balikatan exercises sa pag-ultanan kan mga Amerikano asin Pilipinong soldados kan nakaaging mga aldaw. Sigun sa presidente, simple sana ang kahagadan kang Pilipinas asin ini an mautob ang katrangkiluhan sa nasyon. Sinabi kang presidente na daay magibo ning anuman na lakdang ang gobyerno para darahon sa ribok ang Pilipinas. Para mautob ini dapat mantiniron kan gobyerno na maging miyembro ang Pilipinas sa Association of Southeast Asian Nations. Matatandaan, pinag-atindiran ni Presidente Marcos ang pagtatapos kan balikatan live fire exercises sa Zambales kung saan sa nasabing aktibidad pinalubog ang lumang barko kan Philippine Navy asin ipinahiling ang arsenal kan Puwersas Armadas kan Pilipinas.
Nag-itaas nin sagkod 136 pesos kada kilo ang retail price kan asukar sa supermarkets apisar kan pagbulos kan imported na asukar sa merkado base sa latest price monitoring kan Sugar Regulatory Administration o SRA. Magigirumduman na enot ng tinugutan kan gobyerno ang importasyon nin 440,000 metro tonelada nin asukar sa erarom kan Sugar Order number 6 dahil kaipuhan ini para mapababa ang mga presyo kan sabing produkto sa merkado. Nagkakawat sa pag-ultana ni 90.95 pesos asin 136 pesos ang kada kilo nin asukar sa mga grocery sa Metro Manila, mantang sa public wet markets nasa pag-ultanan kan 88 pesos asin 110 pesos kada kilo. Base sa price monitoring kan SRA, ang retail price kan wash sugar nasa pag-ultanan kan 85 asin 120 pesos kada kilo sa mga grocery asin sa mga merkado man nasa kantidad na 85 sagkod na 25 pesos. Para man sa raw sugar ini nagpapakol sa pag-ultana nin 85.60 asin 111 pesos kada kilo sa supermarkets asin 80 sagkod na 20 pesos kada kilo man sa mga merkado. Base sa latest monitoring kan DA, ang retail price kan refined sugar nasa pag-ultanan kan 81 sagkod 110 pesos kada kilo. Sa wash sugar ini nasa pag-ultanan kan 80 sagkod 90 pesos kada kilo, mantang sa brown sugar nasa 78 sagkod 95 pesos kada kilo. Mientras tanto, madesignar si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa gabinete nin mga nadaog na kandidato sa nakalis na 2022 national elections. Sampang ini ka nagraraning pagtatapos kan sa rong taon na election ban. Sa entrevista kay Presidente Marcos sa laog din eroplano pasiring sa Washington DC, sinabi kay nina dakul sa mga nadaog na kandidato ang matitibay asin kwalipikado asin gustong magtabang sa gobyerno. Pero nagsayo manguna si Presidente Marcos na pangaranan kung sisay ang mga nadaog na kandidato ang magiging parte kan gabinete. Kaipuhan kaya na makahuron niyang unaan mga ini. Nagkapera sa mga nadaog na kandidato na matanog na ipupwesto sa gabinete sina dating Presidential Spokesman Harry Roque, dating National Defense Secretary Gilbert Gibo Chodoro, dating Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo, asin Dr. Willie Ong na nagdalagan bilang Vice Presidente. Ang Presidente nasa Washington DC ngunyan para sa iyang 5 aldaw na official state visit. Dagdagan taan detalyas kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si Ans Galero. Ans, marhay na hapon. Please go ahead na. Uminabot sa 94.8 milyon pesos kantidad ng asistensya o kay livelihood assistance ang naipalawas ngunyan na aldaw kan Department of Labor and Employment o DOLE Bicol. May koneksyon sa pagkikondisir o kay pagsiselebrar na Labor Day ngunyan na presenteng taon. Sigun kay Regional Director Maria Zenaida Angara Campita, parte ka na nasambitan ng pig-disperse na pondo iyuan para sa tupad kung saan na 20,492 ang mga beneficiaryo naman kini sa bilog na Kabikolan, mientras nakasabay man digdian DOLE Integrated Livelihood Program o DILP o kaya ining sa Indang Kabuhayan Program kung saan uminabot man sa 257,000 pesos ang naipaluwas ninda, mientras na para sa SPES o kaya ining Special Program for Employment of Students nag-abot man sa 284,000 pesos ang kantidad ka na ipalawas nindang pondo. Nagtaon din asigurasyon si Campita sa gabos ng mga Bicolanong obrero asin man sa mga nadidipisilan na mga Bicolano na padagos sinda na mataonin magkakanigong mga asistensya sa pag-abot pa kan mga aldaw. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCG. Salamat sa dagdag na istorya sa lado lokal. Mientras tanto, sa pang detalyas kan bareta sa lado lokal, nasa linya man si kumpadreng Jomar Bien. Pading Jomar, marhay na hapon. Please go ahead na. Lalo na kan lokal na gobyerno kan malilipot na implementar ang ordinansa may koneksyon sa paghalangkaw kan taripa kan tubig digdi sa banwaan na dapat kan 2021 pa na implementar. Ini ang nakuang impormasyon kan DCGB News matapos na nagahanap nanin mas dakulang income ang lokal na gobyerno hari sa serbisyo na pinagtataukan mawasa sa mga konsumidores. Basado sa presenteng singil kan mawasa kan malilipot ang pinagsisingil digdi iyuan
15 pesos sa minimum na 10 cubic meter na konsumo, asin 3 pesos sa sobrang kada cubic meter na konsumo kada bulan. Alagad ang taripang ini iyuan haloy ng haloy ng binasura ang ordinansa na ipinasar kang 2021 na nagsasabi na dapat ang minimum na iyuan 70 pesos ang kada 10 metro kubiko ng tubig, asin kadagdagan na 10 pesos sa kada cubic meter na konsumo kada bulan. Ang naunambitan na rate iyon day man na implementar ka nakalis na 2021 sa rason na maluya man talaga susupply kan tubig at sinasa proseso pa kan pagpakaray o pagrehabilitar kang water system ang malilipot. Alagad ngunya na ang ibang porsyon kay ini iyo ang narehabilitar na pinagaplano na kan lokal na gobyerno na maimplementar ini. Pigadalan ngunya kan lokal na gobyerno kan malilipot na makagibo na ni scheme o paagi na daiman mabigla asin na daiman magulpitulos sa singil ang mga konsumidores asin luway-luway ini na may implementar. Yan ang report. Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa dagdag na istorya sa lado lokal. Mabuelta po ang detalyes kan mga bareta, pakalis kan mga pagiromdom. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Han, bili lang akong beer. Yung B&B, Colt 45 at Tiger Black Strong Beer na may Black Tanza na. Collect lang tayo ng collect kasi may ABI rewards. Okay, sige. Isa-scan lang yung QR at i-input yung codes. Uy, May sure points na pang-redeem ng GCash, Maya, Globe, Smart, Lazada, Sea-Oil at gift vouchers. May 100K pa sa raffle! Drink, collect, and win sa ABI Rewards. promo runs from February 17, 2023 to January 31, 2024 per DOH FDA CFR permit number 1492 series of 2022. Drink responsibly. Tugpugan sa trabaho, kakayanin mo. Daming tatapusin, di ka mabibitin. Sa tulong ng Revicon Forte, kondisyon ng katawan maghapon para sa lakas na di kapos hanggang matapos. With proper diet and exercise, Brad. ₱5 lang SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Welcome to Paraiso, where we take pride in producing quality beer for the mortal world. New Paraiso beer. Paraiso lakas, full-bodied, rich at smooth. Paraiso honey, citrusy, aromatic at refreshing. Tikman at lasapin ang sarap ng Paraiso beer. Try it today. A taste of Paraiso. Drink responsibly. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Maugmang ibinabalik kan DZGB ang programang Lakaw, Maghiras, Year 2. Sarabay na nagbabaklay bilang magturugang. Maghiranyog kan katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan. Maugma asin sarabay na maglingkod sa banwaan. Marina, sabay na. Lakaw asin maghiras. Sa programang ini, sa Indong Makakaiba, si Monsenyor Crispin Bernarte. Alas 2 ng hapon kada Biyernes. Lakaw, Maghiras, Year 2 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Nay, sukli niyo po. Ito na lang? Bibili pa ako ng gamot. Ang mahal pa naman. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw. Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit.
Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa katuwang. Sa tulong ng aming knowledgeable pharmacists, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa sa presyong abot kaya. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal, o maging single. Pwedeng maging konsentidor, o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang ginto, ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Balikan ta detalyas kan mga bareta sa lado nasyonal, ipigpapahidali na ni Senate Majority Leader Joel Villanueva sa gobyerno ang pag-aadal sa mga propestong lay para sa wage adjustment as iba pang propesto na magpakagian sa buhay kan mga obreros. Sa Labor Day message kang senador, tinawan do ni Villanueva na karapat dapat na tumbasan in aksyon kan gobyerno ang dipisil na sitwasyon kan mga obrero na pirit na pinagkakasyan sweldo sa pang-oral daw na pangaipukan sa indang familya. Tinawan doon kan senador na importanteng mga pag-adalan sa lalong madaling panahon kan Department of Labor and Employment o DOLE as in National Economic and Development Authority o NEDA ang tamang basihan para aramon ang dapat na living wage sa mga obrero. Ipinag-inganyar man ni Villanueva ang gobyerno na bumilog ng disenteng trabaho asin tuldukan ang haloy ng ipinaglalaban kan mga obrero na endo sa parehong pampubliko asin pribadong sektor. Posibleng ang Mindanao ang pinakamaapektaran kan El Nino phenomenon na nagpapatakot na tumama sa nasyon sa mga masunod na bulan. Ang El Nino sarong weather phenomenon kung saan igwang below normal na mga pag-uran na pwedeng magresulta sa tagmara. Sigun kay Analiza Solis, hepe kan Climate Monitoring and Prediction Section kan State Weather Bureau na Pag-asa, base sa historical data, ang Mindanao mauwaaranin sobrang 35% kan tubig sa saindang lugar. Sinabi ni Solis na base sa mga pag-aadal, mga 12% ang nawawara sa Luzon area o kaya depende sa timing. Mga 21% sa Visayas area asin mas dakula ang nawawarang tubig uran o kabawasan sa Mindanao area. Dagdag pa niyang mas apektado ang Mindanao dahil sindaan piga-apod na evenly distributed throughout the year ang tubig uran asin may short dry season sana kaya usually sa indaan maapektaran maraot kapag El Nino. Nangangahulugan man ini na ang sa indang usual asin dati ng hababang level kan uran lalo pang mababawasan. Sa Visayas area pwedeng tamaan in grabing tagmara ang mga lugar kan Cebu asin Bohol. Sinabi pa ni Solis na sangunyan halangkaw pa man giraray ang tsansa na magkaigwanin tagmara sa nasyon na nasa sobra 70% asin pwedeng mangyari ini sa laog nin 2 bulan. Sangunyan ang Pilipinas nasa El Nino watch status. Ngunyan sa detalyes kan bareta sa ibang nasyon, day mababa sa 11 katauan nagadan matapos ang nangyaring gas leak sa Ludhiana City sa Punjab State duman sa India. Sigun sa report kan New York Times, nangyari insidente kasuhapon kung saan ang gabos na mga biktima anako aharani sa tulong establishmento di negosyo sa Diaspora Industrial Area na kumpesto kan dairy store, grocery asin clinic. Sigun sa konfirmasyon ni Dr. Hatinder Kaur kan Ludhiana Civil Hospital, edad siyam sa 16 anyos ang mga nagkagaradan. Mientras napigibakwar man ang sobra sa sanggatos na residentes na nakaistar harani sa lugar, mantang padagos pa ang investigasyon kan mga otoridad kung saan hale ang gas leak.
Sa lado kan Karawato Sports, nakuha kan Miami Heat ang primerong panggana sa second round kan NBA Eastern Conference Semifinals Playoffs kontra sa New York Knicks sa score na 108-101. Kapot kan Knicks ang kalamangan sa enot na quarter kan kawat kung sa'y nag-abot sa 12 puntos, alagad pag-abot kan last quarter kan mag-arangkada na ang Heat sa saindang kawat sa Madison Square Garden sa New York. Nangenot sa panggana kan Heat si Jimmy Butler na nagkamada nin 25 puntos mantang 18 puntos naman ang naidugang ni Kyrie Lowry. Nag-ambag man nin 16 puntos asin 7 rebounds si Bam Adebayo. Nasayang man ang 25 puntos ni Jalen Brunson para sa Knicks. Sa ultimong despatsos kan mga baretan, magiging kamugtakan kan panahon sa masunod na 24 oras. Nasa linya ang Pag-asa Legazpi sa paagi ni Sir Jaime Bordales. Sir Jim, marhay na hapon. Please go ahead na. Marhay na hapon man po asin sa tutuyang mga paraan tabay para po sa update sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Padagos na itong tigmo-monitor ining sarong low pressure area. Hindi po sa Eastang Mindanao. Sa kasubaong alas 3 ng hapon, na notaranta ang sentro kainin sa distansyang 975 kilometers east ng Mindanao. Ini po naka-embed digdi sa tig-apod niya itong Intertropical Convergence o ITCC na padagos man na nakaka-apektar digdi po sa dakulang pagtekang Mindanao maging sa probinsya pang Palawan. Muntang padagos man po na nakaka-apektar sa dakulang pagtekang sa tuyang nasyon, partikularmente sa Luzon, ining Easterlies o Suduros, halit digdi sa dagat Pasipiko. So kaibanan na po dyan ang Bicol region, kaya digdi sa tuya, sa Kabicolan, padagos kitang makaka-eksperyensya, bahagyang mapangunuron, tagtod sa nagiging mapangunuron ng kalangitan, na may mga kalat-kalat na mga pag-uran o biglaang pag-uran, kaya po inikang tig-apod niya itong mga isolated thunderstorm. Mas mataas ang chance po kaini pag-abot kang hapon sundo sa Banggi. Tubig di manggiraray sa Kabicolan, ang satuyang temperatura mapuingan 24 sundong 33 grado sentigrado. Asin ngunya na aldaw na kapag record kita ki maximum heat index digdi sa Legazpi na uminabot sa 43 degrees Celsius. So ang susuyang aldaw masulnop at yan na alas 6 sakto na pagkahapon asin sa aga masirang alas 5:24 nin pagkaaga. So yan lang sabi ang susuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Halit po digdi sa Pag-asa DOST Legazpi. Ako si Jaime Bordales, sa liwat marhay na hapon. Thank you so much, Sir Jim. Hali dyan sa Pag-asa Legazpi para sa maging kamugtakan kan panahon sa masunod na 24 oras. Sa pangarap po ka nagsururat kan mga bareta sa pamamahiyan asin supervision ni News Director Mar Dela, Jen Matthew Balyaran, Angel Mostaza. Sa pangarang kan News Team sa luwas sa pangenot ni Chief Jimmy Nasalita, Tatanem Explora asin Chief Tech Ramir Tanay sa Technical Control, sa IT si Richard Astor asin si Thresia Marilitana. Sa pangaran man ni Jaime Bordales kan Pag-asa Legazpi, kami po ang sa inyong mga naging tagapaghatod bareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Pio Fernandez. Salamat, marhay na hapon. Sa 6 na buwan,